Distant de nous, mais s'il y a le foot, on vient même là-bas. Donc ce n'est pas votre première fois d'y aller ? Hinaa aranun ɗun naatugol ton hari. Ah. Non, du tout. Vous êtes un habitué des lieux. Ɗon wowti ɗon. Hari meɗen wowti, ko bii ɗun ɗoo waɗi aden suusaali. Ouais, on a l'habitude d'aller là-bas. C'est pour cela que je n'ai pas osé. Je n'ai pas compris, s'il vous plaît. Oh, c'est à cause de ça, on n'a pas, ko ɗun ɗon hari on suusaano. Ah, ah, aden arnoode ñande heɓi ɗun ɗoo, heɓi ɗun. Suusaali fewtuɗon a yawgol iidi, naa fii jooni ko. Bon, depuis ça, je n'ai jamais eu le courage d'aller là-bas, même pour aller faire la grande prière de Tabaski. Oui, mais avant les événements du 28, est-ce que tu étais un habitué des lieux ? Wo ado 28 septembre, haray ɗon wowti ton. Oui. Ari ballon, si waɗi men yahay. S'il y a le foot là-bas, on va là-bas. D'accord. Est-ce que vous avez assisté à l'ouverture du stade ce jour-là ? Wo si tawi nde ñande ko e tawnde mum, baafe ɗen ka stade uddita e tawnde mum. O, min ko ɓe noddi lan, mi yaw mi tawi leader ari, fow ari, kono si min tawi tribune alaa place. Nous, on a été appelés. Les leaders est venu, les portes étaient ouvertes. C'est pour cela, quand nous sommes rentrés, il n'y avait même pas de place dedans. Les gens étaient déjà rentrés. Est-ce qu'il est militant d'un parti politique ? Wo si tawi ko a militant parti ko? Ah, parti ji ɗin si nodditiino men yahay. Quand les partis appellent, on va. Lui, il est de quel parti, par exemple ? O ko parti hombo wonɗa? UFDG. UFDG. D'accord. Est-ce qu'il a perdu un membre de sa famille dans ces tragiques événements ? Ene. Naam. Ɓeynguure nden wono goɗɗo lutti e fiyo ndumura ɗo? Si. Si goɗɗo lutti e mum, goɗɗo si maayi e ɗum. Ha, menen men anndaali ɗum ɗon. Ɓe o ka ɓeynguure mum onon? O, e ɓeynguure amen nden fow ɓe Alla danduno ɓe. Donc Dieu nous a sauvés. Ɓe yawno ɓe fow, mais tous ceux qui sont passés, Alla waɗi ɓe yalti ɓe barminaaka. Dieu fait qu'ils sont sortis, ils n'étaient pas blessés. D'accord. Alors, il maintient qu'il a été tiré vers Marokana. Innuɗaa wo ko telle Marokana ɓe fellu ma ne? Ka juulirde ɗen darnaa ɗon, na Marokana. C'est pas au niveau de Marokana. Là où il y a la mosquée, maintenant là, c'est là-bas. Ok, merci, Monsieur le Président. Merci, Monsieur le Président. Monsieur Ba, est-ce que vous avez pu identifier celui-là qui a tiré sur vous ? Wo si tawi on anndi felluɗo on? Goɗɗo ko jooɗi o anndataa felluɗo mo, parce que ko sa hucciti o fella ma. Quelle que soit la malice de la personne, vous ne pouvez pas retrouver la personne. C'est si vous tournez dos, c'est en ce moment on tire sur vous. Ɗum ko mi anndi mi fellaama, ko hay koyngal ngal jooni, ƴiyal ngal taƴi, koyngal ngal no tournande hoore mum ka mi waali. Je suis que je suis atteint, c'est lorsque le pied a tourné de lui-même. Les os étaient fracturés, maanaam brisés. C'est en ce moment que j'ai su qu'ils ont tiré sur moi. Alors, pourquoi tout à l'heure vous avez confirmé, lorsqu'on vous a demandé, lorsqu'on a indiqué, on a même affirmé que ce sont les agents des services spéciaux qui ont tiré sur vous, vous avez confirmé. Pourquoi ? O fii honɗun ƴirtuɗon jooni, ɓay ɓe inni ko yimɓe services spéciaux on felli on, innuɗon in ko ɓen? Hay gooto alaano ɗon si wonaa ɓen ɗon. Bon, moi, ɓen ɗon tun jogii pinka, ko ɓen ɗon tun darori ɗon. Au lieu là, il y avait personne d'autre là-bas, si ce n'est pas eux là. C'est eux qui étaient là-bas, c'est eux qui détenaient les armes en cet endroit. Alors que vous-même, vous n'avez pas pu identifier celui qui a tiré sur vous. Ouais, est-ce que vous avez su de quel côté le tir est venu ? Wo onon tigi on anndaa felluɗo on. Wo si ɗon anndi ko tellen on to kural ngal iwri. He, fellaaɗo anndaali ka kural iwri haa hannde. Ah, celui sur lequel, si on tire sur la personne qui reçoit la balle, souvent, il ne se rend pas compte là où la balle vient, hein. Voilà, effectivement. Comment vous pouvez alors tirer la conclusion selon laquelle que le tir venait de ce côté-là, alors que vous-même, vous ne savez pas de quel côté le tir est venu ? Wo ko honno inni ton, irito ton, e kural ngal ko tellen ton iwri, onon tigi on anndaa ka ngal iwri ɗon. Ɓe men tawi ɗon ɓen fof no jogii pinka. Tous ceux qu'on a trouvés là-bas étaient détenteurs d'armes. Bien évidemment, Monsieur Ba, vous savez que ce jour, il y avait beaucoup de gendarmes déployés et beaucoup d'autres policiers. Est-ce que vous le saviez ? Wo nde ñande wo si ɗon anndi soori buy, sandarma buy, police buy no nde ñande yawno ton nde ñande. Ko ɗum si min tawi min waawataa yaltugol. C'est pour cela on n'a pas pu sortir. C'est ça, effectivement, il y avait beaucoup de personnes dedans. Voilà. Ceux-là que vous avez vus, est-ce que là où vous êtes là, vous vous êtes convaincu que ce sont les agents des services spéciaux ? Ko onon ka wonɗon ɗon, wo si ɗon felliti, ko ɓe waɗuɓe ɗi ɓaleeji ko innetee agent de services spéciaux ko, ko ɓen felli on. Ɗum no milan fellitiri wano mi wuuriri seeɗa mi maayay pooma. Je suis convaincu de cela, comme je sais que je suis en vie et je vais mourir. Je sais, ça, j'ai la certitude, c'est eux. Vous avez quelle preuve aujourd'hui devant ce tribunal ? O ko honɗum seeditoto ɗum ko ɓen felli on? Ko hay gooto alaa ɗon mo finkaari so wonaa ɓen ɗon. Il y avait personne là-bas, à cet endroit-là, si c'est pas eux. Mais vous-même, vous venez de confirmer avec moi qu'il y avait beaucoup d'autres gendarmes, beaucoup de policiers. An tigi a inni soori gendarme ɓe buy harno yawno ton nde ñande kadi. Enen men waawataa wiide ko oo ɗoo felli men, parce que ko kamɓe wonɓe ɗon ɓen felli men. A waawataa non anndude ko hombo e maɓɓe, ko poliisi ba maa ko gendarme, ɓe fof a yi'i ɓe jogii pinka. On ne peut pas dire celui qui avait, il y avait police ou gendarme, mais ceux qui étaient dans cet environnement-là, c'est ce que moi je dis. Le tribunal appréciera. Vous avez indiqué tout à l'heure que vous avez été entendu par les juges d'instruction. O, on inni ɗon, maako ɗon jooni, onon e juge d'instruction, ɓe landuno on ne? Ɓe landino men. Oui, on a été demandé. Et vous avez versé au dossier un certificat médical, vous le confirmez ? O certificat médical ko seediti kon, on yawno laptan ɗum kaydi on jonnuno ɓe ne. Wono ka dossier mum. Menen hay min yaltinaama ɗon. Croix Rouge ko men no ƴetti men naɓi. Wonaa wonde ko menen naɓi hoore amen, maa ko menen rondinoo tun yehi ton. Quand nous sommes sortis là-bas, nous sommes pas partis de nous-mêmes là-bas, hein. C'est la Croix-Rouge qui nous a envoyés là-bas. C'est la Croix-Rouge qui nous a déposés à l'hôpital. Je dis que vous avez produit au dossier un certificat médical, vous le confirmez ? Wo si tawi on jonnuno ka dossier ji mum certificat médical no woodi, ko seediti kon on yawno laptaani. No woodi. Oui, il y en a. Est-ce que vous savez que ce certificat médical a été délivré à monsieur Mamadou Ba et non à monsieur Amadou Ba ? Wo si tawi ɗon anndi on certificat ɗon ko innde Mamadou Ba, ina Amadou Ba. Ɗum haray ko winnduɗo on fali. C'est celui qui a écrit, peut-être qu'il s'est trompé. Voilà. C'est ça. Ah bon ? Ah oui. Donc, est-ce que nous pouvons considérer que ce certificat n'a pas été délivré à monsieur Amadou Ba ? Wo si tawi ɓe waawi wolde ɗo certificat on, ina Amadou Ba wo jeyi, ina fii Amadou Ba jonnira. Ɗum ɗon menen men anndaa ɗum, no winnduɗo on, on ɗon témoin no woodi. Meɗen mari ɗo ɓe ɓe waaluduno 45 personnes. Moi, on ne peut pas, celui qui a écrit. Voilà. Mais nous avons des témoins. On était alités à 45 personnes. Je vous remercie, monsieur le Président. Monsieur Ba. Naam. Aujourd'hui, ça va ? Ko si hannde ɗon ɓurori. Ah, no ɓurori. Un peu, un peu seulement. Alors, et est-ce que vous confirmez avoir été admis effectivement à l'hôpital ? Ko si a girritike a yawno labtaani, a waalno labtaani. Moi, je suis témoin, il y a beaucoup de témoins. Je suis témoin, il y a beaucoup de témoins pour ça. Merci. J'ai juste demandé une confirmation. Je ne doute pas de lui. O waɗa ɗum e sikke, o lande tun. Alors, c'était à quelle date ? Ko si tawi ɗon maaniti ñalaande nde. Ñalaande on. Ko fenndo ko naatuɗon labutaani. Enen ko nden ñande men naati. Nous, c'est ce jour-là. Naygol haa janngo de. C'est pas dur jusqu'au lendemain. 12 heures 00 meɗen waali. Nous sommes rentrés ce jour-là à 12 heures 00. Je sais pourquoi je pose la question. C'était le même jour du 28 septembre. Ko nde ñande 28 tigi naatuɗon, ne? Ah. Oui. C'est bien. Et est-ce que vous confirmez qu'à cet hôpital-là, vous avez été effectivement bien traité et que vous n'avez manqué de rien ? Wo si tawi a girritike onon fow, Fus hari saɗaa ton. Ɓe ɲawnduno on, ɓe ɲamminno on. Menen, men tampaali ɗon hay fus. Ka men naatunoo nder ton, ko 2 jours ɓeynguure an men addi ɲaametee. Ko heddi kon ko ɓe wi'i ONG on ƴetti charge ɲaametee amen on e lekkeele amen ɗen, haa men yalta nder ton. Ko yaltinoo lan ton, way ko fow yalti. Hay ko min tun wonnoo ton, dépense on arayno. Bon, tout ce que je peux dire, on était bien traités là-bas. C'est 2 jours seulement que nos parents ont envoyé de la nourriture là-bas. Après, ils nous ont dit que tout ce qui se passe là-bas, la nourriture et les soins, c'était à la charge des ONG. Donc, ce qui m'a fait sortir là-bas, c'est parce que tous les autres étaient sortis. Je suis sûr, même si je restais là-bas, je pouvais avoir des soins. Dites-lui que c'est un homme honnête. Je le comprends. O aɗen haqiiqaajo, oɗon nundi. Est-ce que, Monsieur Ba, vous confirmez que le président Dadis est effectivement venu vous rendre visite? O si tawi a qirritike kadi président Dadis ɓe yawno, ɓe hiwroyi on. Ɓe yawno. Oui. Waɗaa ton ɓuri 5 minutes, hari o yalti. Il n'a pas fait plus de 5 minutes, il était sorti, il est parti. C'est parfait. Vous savez, il y a une autre partie civile qu'on appelle Mamadi Condé. Est-ce que vous le connaissez? Wo goɗɗo goo hari no waalnoo ɗon partie civile jenɗo Mamadi Condé, si tawi ɗon anndi mo. O, min anndaa mo. Awi, menen ka min naatunoo ɗi njandi waɗaa ɗo. Aɗen no wallina iwataa ɗon, sinaara ko hurugo ɓe ittan ɗum on min waalu e rwagol kawine maa ɗuma ko ɗum ɗon. Maa ɗum min mi Non, je ne connais pas, parce que là où on était, nous, on était immobilisés. Il y avait ce métallique ici. Si c'est pas pour les besoins, on ne sortait pas, on était immobilisés. Je parle de Mamadi Condé juste pour lui faire comprendre que ce qu'il dit est vrai, puisque Mamadi Condé a été entendu par devant ce tribunal ici le 17 avril 2023. Il a exactement dit la même chose, que le président Dadis était allé le saluer le même jour du 28 septembre. Ko fii honɗun o yewtiri Mamadi Condé? Ko gongingol ko wonɗaa yewtude kon, parce que o Mamadi Condé kadi inni nde ɲande président Dadis yawno hiiroyi yimɓe ɓen. O yawno de. Il a été, oui. Merci. Est-ce que humainement, Monsieur Ba, humainement, est-ce que la présence du président vous a consolé ce jour-là, humainement? Wo sen ndaari fii kon, fii haray e aaɗen yaagal ngal. Naam. Ko ko président Dadis yahi hiwroyi on, wo si tawi ɗum waɗanno on solo, no waalanno non? Ah, no waalni men, kono kadi waalanaaki men. Ko sabu honɗum waɗi? Si tawi maɓɓe fellaano men, men waaloytano ko ka men waali ɗon. Il y a un soulagement, mais on n'était pas soulagé non plus. Parce que si on n'a pas été fusillé aussi, on n'allait pas être alité là-bas aussi, hein. Je suis d'accord, je parle uniquement de la visite. Comme l'autre a été soulagé, est-ce que lui, humainement, est-ce que humainement, il a été quand même soulagé? Wo kanko woy ko goonga, kono wo ɓe si tawi haray on fof ko e sen ndaari haray e aaɗen yaagal ngal ko holluno ɗon kon, wo si tawi ɗum arino wallinno on ɓernde fenndo on saa'i ɗon. Eh, on ɗon saa'i. Oui, en ce moment-là, oui. Si goɗɗo yahi yaa tawi ma. Si quelqu'un se déplace, il vient au moment où vous ne pouvez rien pour vous dire bonjour, là. C'est parfait. Alors, est-ce que selon lui, est-ce qu'il peut au moins confirmer qu'après avoir subi ce qu'il explique ici, que le président est quand même allé vers lui, d'ailleurs de manière instantanée, c'est-à-dire le même jour, et qu'il ne s'est pas assis? Wo ɗum ɗon haray kanko ko woodi kon, ɓay ɲande ɗum ɗon heɓii ma, naam, wo président yawno o hiwroy ma, hay so o jooɗanooki, kono o yawno hiwrondirɗon. O hewti ɗon kanko e Blaise Compaoré. Il est venu là-bas, lui, avec Blaise Compaoré. Kono ɓe wonaali ɗon ɓuri 5 minutes. Mais ils ne sont pas restés plus de 5 minutes, hein. Je suis d'accord avec lui. Vous savez, ils étaient nombreux. Ils devraient passer partout. O ko ɗum haray. Monsieur Ba, no ɗuuɗuno ko ɗo e nokkeele ɗin fof. Ko ɗum kala ko hewtugol feƴƴa. C'est venir seulement passer. Monsieur Ba, je vous remercie. Au moins, grâce à vous, on a compris aussi que le président Dadis n'a pas croisé les bras et qu'il est venu vers vous, les victimes. Monsieur le Président, je vous remercie. La défense finit de poser la question. Partie civile. Merci, Président. Monsieur Ba. Non. Monsieur Ba. Bonjour. Bonjour. Est-ce que vous vous sentez mieux aujourd'hui ? Votre santé s'est améliorée ? Aussi hannde, ɗon ɓurori hannde, c'est... Eh, yawataake. Bon, il y a, oui, un peu, oui. Très bien. On vous a posé des questions sur le président Dadis. Ko ɓe lanndike on fii président Dadis. Quand il est arrivé à l'hôpital, est-ce qu'il y avait des caméras qui le suivaient ? Wo fenndo hewti labtaani, hari caméra no jokkuno? Oye. Non. Yawoygol maɓɓe e tippagol wonu gootum. Wo si tawi caméraji ɗin no jokkuno? Oye. Non. Men yiyaali caméra ɓaawo. On n'a pas vu caméra là. Menen on ka ɓe... Nous, là où nous on était, on n'a pas vu caméra. Il n'y avait pas de journaliste avec eux ? Journaliste ɓe ɓen, o wondaano journaliste ɓe ɓen? Menen meɗen pensa, men waawataa anndugol ɗum. Non, nous on était pincés, on était là où on ne pouvait pas le savoir. Amen wallinaa ɗon, goɗɗo waawataa anndugol ɗon ko hombo hombo ari ɗon. Là où on était alité, on ne peut pas se rendre compte qui et qui sont venus là. Voilà, donc moi je vous apprends que les images ont circulé sur les télévisions. Awa kanko o yo anndine. Naam. Télévision ji ɗin fof yaltinno ɗum. Awa. Mboɗooji ɗin. Awa. Est-ce que c'est le 28 septembre que le président Dadis est arrivé à l'hôpital ou c'est quel jour ? Enen ko 20, ko ñande waɗunooɗen 28 septembre warnoo ɗoo ka ko ñalaande won. Eh, ɗum ari ɓuri 2 semaines. Non, ça avait fait 2 semaines, hein. C'est pas le même jour. Ça avait fait, est-ce que vous avez bien traduit ? Eh, il dit que ça fait, innuɗaa woni no hari 2 semaines ka. Si tawi o yahi toon ɗo. Ah. Il dit que ça faisait 2 semaines. Très bien. Donc, c'est pas le même jour, maître. Donc, le président Dadis a attendu 2 semaines pour aller vous rendre visite, n'est-ce pas ? O ɓe wonno jonta ɗiɗi si ɓe yehi ɓe hiwroyi o. Ne? Non, ko ɗum. Eh, c'est ça. Est-ce que dans ces conditions, on peut parler de spontanéité ? Est-ce que ɗum ɗon no waawi, ɗon waawi innde ɓay waɗi tun o ari? Ah, o waawi, o aranta ɗon goɗɗum ko hewtugol tun ndaara inna honno ɓe fewndori ton. Parce que buy hulno sikki o aray kadi o wari to yimɓe ɓe woni. Non, il n'a même pas arrangé. C'était pour dire seulement comment les gens pensaient même qu'ils sont venus encore pour exterminer les gens là-bas. Ah, donc vous, vous aviez peur quand il est venu vous rendre visite ? Hay ɗon huli fenndo arno ka mon ɗon. Eh, hari meɗen huli de. Ouais, on avait peur, hein. Pourquoi ? O fii honɗum? Eh, fii honɗum? Oui. Ɗum ɗon no hulɓini. Eh, c'est effrayant, ça. Très bien. Est-ce que vous ne pensez pas que s'il avait pris les dispositions pour vous protéger, vous auriez été blessé au stade ? So ƴettuno pehe, est-ce que on barmayno ka stade? Ɗum waɗayno? En barmataano de. Oh, on n'allait pas être blessé là-bas. Est-ce que vous croyez finalement que sa visite était sincère ou c'était pour se faire de la publicité ? Ene, onon haray, e, tigi tigi on ɗon yiɗi hare ko hollugol aden yaagal ngal kaa ko yawgol tun waɗa yiwngo? Ha, ɗum ɗon ko Alla woodani. Ah, ça, c'est Dieu qui connaît ça, hein. Très bien. Mais quand même, au moment des faits, c'est lui qui commandait les militaires, les forces armées en quelque sorte, n'est-ce pas ? Fenndo on masiibo wonno, tawi ko kanko laami soori ɓen Lagine ɗon, eh? Pays on fof na soori ɓen. C'est pas les militaires seulement, hein. C'est tout le pays. Vous avez parfaitement raison. Effectivement, c'est lui qui était le président de la Guinée. Ah, ko ɗum kanko wonno lanɗo Lagine on. Dites-moi, vous êtes allé au stade, c'était pour protester contre ces velléités de confisquer le pouvoir, oui ou non ? Ko naɓuno on ka stade tigi tigi on, ko tawde hari ɓe faalano marude, sakkude laamu ngun, jogito laamu ngun, salo accitude, ko ɗum naɓino on, non? Oye. Men anndaa ɗum. Non, nous, c'était pas ça. Vous, vous étiez allé au stade alors pourquoi ? Ko honɗum naɓi on ka stade onon awa? Ko sabe mo fof yahi. Hein? Sabe fof yahi. C'est le fait que tout le monde était parti, hein. Ko leader ɓe amen kadi yahi. Nos leaders étaient là-bas aussi. Est-ce que vos leaders n'ont pas contesté et ne s'étaient pas opposés à la candidature du président Dadis ? Est-ce que leader ɓe mum ɓen hari ko ɓe, ko naɓunooɓe ton, ko ta Dadis wonu candidat kanko kadi, o hettita laamu ngun kadi? Menen men anndaa ɗum ɗon, ko kamɓe leader ɓe nganndi. Bon, nous, on connaît pas ça, c'est nos leaders qui savent. Mais vous avez suivi quand même vos leaders, n'est-ce pas ? Kono jokkuɗon leader ɓe mum ɓen kono. Ah. Très bien. Est-ce que le fait d'aller au stade était suffisant pour qu'on vous tire dessus ? Ene, fii tun hiɗon yahi ka stade, ɗum no yoni ka ɓe fella on? Eh, e yii ɗum, way ɓe fellii ɓe. Ah? Bon, on a vu ça. Et ah, quand même, ils ont tiré sur nous, hein. Est-ce que c'est normal? Est-ce que non, no haaniri non? Non haanira non. Non, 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 non. C'est pas comme ça, ça se doit pas. On a essayé aussi de critiquer votre certificat médical, n'est-ce pas? Ɓe inni o certificat médical ko naɓuɗon ton kon, awa hare ɓe wolno ɗon ina innde mum nden woni ton, goɗɗo woɓɓe o ko woli ɗum. A ɗum yo ɓe lanndo Jakite, ko kanko winndi. Ça, ils n'ont qu'à demander à Diakité, hein. Et vous avez parfaitement raison parce que c'est docteur Diakité qui a signé et sous l'entête de l'hôpital national Donka. On ko haqiiqa goy, ɓay ko docteur Diakité woni ko waɗi batte juuɗe mum. Naam. Awa, kase on kadi ko kase labtaanu Donka. Ah. Ensuite, toutes les informations portées sur le certificat médical confirment qu'il s'agit effectivement de vous. Kono ko ɓe windi ɗo kon fow no jogondiri innugol haqiiqa ko onon tigi woni ko masiibo on heɓi. Menen ino ɗo témoin no woodi, mais 45 personnes waalino salle ɗin ɗiɗi. Il y a les témoins pour ça. Les deux salles, on était alités là-bas, 45 personnes. Très bien. Dans le certificat médical, il est mentionné que vous avez été admis le 28 septembre 2009. Donc, ka certificat ɗo, ko ñande 28 septembre naatuɗon labutaani. Ko nden ñande. C'est ce jour. Et vous avez fait 3 mois. 3 mois. Waɗɗon lebbi 3 kadi. Ah. Oui. Très bien, très bien. Et parlant maintenant du colonel Thiegboro, est-ce que là où vous étiez à l'intérieur du stade, les agents que vous avez observés, est-ce qu'ils étaient habillés en body noir? Wo jooni fii Celumma Thiegboro ɗo, wo ko ɓay on naati ka stade. Ɓen soori ɓe ɓe yi'i ɗon, est-ce que ko ɗi booliiji noirji ɓe ɓornuno? Menen ko men naatata, men tawaali ɗon sina yimɓe naatooɓe no weltii. Hay on tuma sooriijo alaa nder ton. Au moment où on rentrait, il y avait même pas de militaires. Nous sommes rentrés dans l'ambiance, les gens étaient contents. Quand ils ont commencé à tirer, est-ce que vous avez vu des agents en body noir? Ah, body noir. On yiino ɓen sooriiɓe waɗuɓe body noir. Ɓe fow ɓe jogii pinka, ko ɓen ɗon men tawi ɗon. Et tous, ils détenaient des armes. Dans ces conditions, si vous êtes atteint par balle, à qui devez-vous demander des comptes, sinon que les agents qui étaient à côté de vous ou qui vous pourchassaient? Ene, si kural memi on e nder ɗum ɗon, ko mbo innoton no felli on, ina ɓe wonɓe ɓe jokkutunooɓe on waɗuɓe bodiiji ɗin. O jogiiɗo finkaari on felli men, wonaa mo jogaaki de. C'est eux qui détenaient les armes là, c'est eux qui ont tiré sur nous. Très bien. Et si maintenant on est convaincu que le colonel Thiegboro est venu avec ses agents, est-ce que indirectement il ne peut pas être tenu pour responsable? Jooni si tawi woni haa ko colonel Thiegboro ardi e ɓen yimɓe, est-ce que innataake ko yimɓe makko ɓen o woni ko felli on? On haray ko kamɓe. Et c'est eux. En ce moment, c'est eux. Ça, c'est vrai. Merci beaucoup. Je vous souhaite meilleure santé. Merci, Monsieur le Président, honorable assesseur, Monsieur Amadou Ba. Naam. Toute ma compassion. Enen kadi waɗi haray mon yini. Awa. Si je comprends, dans la matinée du 28 septembre, vous aviez trop souffert dans la tentative de sortir du stade. Oui ou non? O so anndi, si tawi ko non o faamiri, ñallal ngal nde ñande, on tampi fii jaltugol ka stade ɗon, on jiwnduno ɗon moƴƴa non fii jaltugol. Men yaari o, men taway feƴƴataa, ko ɗun si men forsi jooni o, men yaltir ka men naatirnoo ɗon. Hay si men maaya, men yaltira ɗon. Partout on passait, on ne pouvait pas sortir. Partout où on passait. C'est pour cela on a décidé de venir sortir là où on est rentré, même si on mourait maintenant. Dans cette tentative, vous aviez commencé par quelle partie du stade? O ko jinndeno ɗon, ko honɗo adorno ɗon ka nder stade ɗon, e nder jinndurndu? Ɓay men yalti ka nder kuuru ton. Quand nous sommes sortis de la cour là-bas, men ardi ka commune Dixinn on woniri ɗon. Nous sommes venus vers là où se trouve la commune de Dixinn. Men tawi feƴƴataa. On a trouvé que là-bas, on ne pouvait pas sortir. Quels sont les éléments qui étaient sur ces lieux? Ko homɓe wonnoo ko sakki ɗon kadi? Ɓen ɗon fof ko groupe gooto woniri ɗon. C'est le même groupe. Donc, des éléments qui étaient habillés en body noir. Ko ɓen waɗuɓe boɗiiji ɓaleeji. Ɓen ɗon woniri ɗon. Ko ɗum si mi wi jooni meɗen sikka haray na ɓe woniri sera ga, men dogu jooni men forsa. C'est pour cela on a dit de courir de l'autre côté, peut-être c'est pas eux qui sont là-bas. De là-bas, vous êtes allé vers où? Ɓay on iwi ɗon, yaarɗon honto? Ay, men wi ton, men ari ka hurgooji ɗi woni ɗon. Là où se trouvent les douches. Tawi ko woniri ka tribune kon fow yaltino dogirde, yaltiro ka damal njanal dow to. Tous ceux qui étaient de tribune couraient maintenant pour venir sortir vers la grande porte. À ce niveau, il y avait quelle sorte d'éléments là-bas ? Ɗon kadi ko façon honɗum e soor yi'uno ɗon ton? Menen ko ɓee ɗoo tun men tawiri ɗon. Eh, nous, c'est eux là seulement. En hewtu ɗon tun ɓe felli lammi. Eh, ça n'a même pas duré, hein. Quand on a quitté là-bas, de l'autre côté seulement, ils ont tiré sur moi. Toujours les mêmes éléments. O kamɓe, ɓen ɓaleeji tun. Ah, ɓen non tun mi tawi. Ko ɗum waɗi si ɓeyɗa ƴettaano lan non, miɗo anndi ɓe fellitotono lan ka mi waali ɗon. C'est pour cela, si ceux-là n'avaient pas pris là où j'étais, j'étais sûr, ils allaient encore tirer sur moi là où j'étais couché. Est-ce que c'est pour cette raison que vous avez tiré la conclusion que ce sont les éléments du colonel Tiegboro qui vous ont tiré dessus ? Ko ɗum ɗon innuɗon haray tigi tigi on ko yimɓe Tiegboro ɓen woni ko felli on? Ko ɓen ɗon de, ay woɓɓe goo alaa ɗon. Bon, il y avait pas d'autres personnes là-bas, hein, c'est eux là. Merci. Quand vous avez été admis au troisième étage, vous avez dit que il y a eu trois morts ce jour. Ɓay ɓe jawni on ka troisième étage ɗon, innuɗon ko yimɓe tato maayi ton ne? Jemma. Ah, la nuit, oui. Est-ce que cela veut dire que vous tous, vous n'aviez pas été consultés ou assistés par les médecins dans cette journée du 28 septembre ? Reprenez pour moi. Est-ce que cela veut dire que vous n'aviez pas été suivis par les médecins dans cette journée du 28 septembre ? Wo si tawi ko ɗum ɗon woni hari docteur ɓe ɓen, hari alaa takko mum 28 septembre. Docteur ko won ɗo, o goɗɗo on ko ɓe pompude, ko ɓe gaynata yaltingol keɗɗe ƴiiƴan ka noppi ga, no inni Alpha mo Dinguiraye, ko ɗon o maayi direct. Non, il y avait des docteurs, quand ils cherchaient, ils curettaient le sang dans l'oreille là, il y avait un docteur de nom de Alphonse Oumar. C'est en ce moment qu'il a rendu l'âme. Est-ce que votre pied qui s'est enflé, est-ce que réellement, lorsque vous avez été admis aux urgences, des urgences jusqu'au troisième étage, jusqu'à la tombée de la nuit, est-ce que vous avez été suivi par des médecins ? Koyngal ngal ko ɓuutunoo. Naam. Gibi ka urgence ɗon haa ɓe naɓi on troisième étage. Si tawi docteur ɓe ɓen haru ɓe ƴokkuno on, ɓe aynuno on, ɓe ƴokkuno koyngal ngal. Ari ka urgence ɗon, arɗo o taway ɓe hunnantaa occupagol jamaa o, wayro ma ɓe anndaa kamɓe tii ko njelo ɓe tawi ɓe ɗon. Non, mais les docteurs, ils ne pouvaient même pas, parce que eux-mêmes, ils ne savaient pas le nombre de blessés. C'était tellement trop. Donc, si je comprends, les médecins étaient débordés par le nombre de blessés. Hari barmuɓe ɓen, hari ɓuri docteur ɓe ɓen. Ah. Est-ce que environ il y avait une centaine ? Hari wono, no yono wono 100 ne? Wiyata de yonay ɗum, kono ɓattoto. Je ne dis pas que ça fait ça, mais c'est à peu près ça, hein. Donc, c'est seulement le lendemain que vous, vous avez été admis au bloc. O bimbi nde ñande, ɓe naɓi on ka bloc onon ne? E 16 heures. Non, c'est à 16 heures. Mardi. Le mardi. C'est-à-dire le lendemain à 16 heures. Donc, ko ɗum woni bimbi nde ñande. Ah, bimbi nde ñande. Ouais, ce jour, le lendemain, à 16 heures. Et c'est ce qui fait que certains avaient souhaité vous amputer, tellement que le pied était enflé. Woɓɓe faalno hay taƴude tundaaje ɗen tawi ɓuutino. Ɓen ɗon ko arno koyngal taƴe few. Ah, c'est eux là, c'était leur vœu, c'était de couper. D'accord. Vous dites que, bon, une question, puisque vous avez confirmé que ce sont les gendarmes habillés en body noir. Depuis que vous avez reçu cette balle, est-ce que vous parvenez à travailler pour satisfaire les besoins de la famille ? Ene, giɓa ɓe felli on ɗum ɗon, est-ce que ɗon waawi gollude fii wurnugol ɓeynguure mun nde? Ɗum on mi waawataa, si paykun an kun e ɓeyngu an woni e gollude ɗum ɗon jooni. Moi, je ne peux pas. Aujourd'hui, c'est mon enfant et ma femme, c'est eux qui travaillent pour la famille aujourd'hui. Selon vous, qui est responsable de votre handicap ? Ene, an, si a lanndaama hannde, ko hombo woni hoore ɗum ɗon fii jokkingol on hannde? Hay gooto men waawaa wiide ɗum ɗo, sinaa capitaine Dadis. On ne peut rien, on ne peut pas attribuer ça à quelqu'un si ce n'est pas capitaine Dadis. D'accord. Tout de suite, de l'autre côté, On s'est félicité du fait que le capitaine Dadis vous ait rendu visite avec le président Blaise Compaoré. Jooni haray gaɗa ton woɓɓe hari ɓe weltorno ɗum fii président Dadis e Blaise Compaoré no yahi hiwroyi o. Est-ce que vous êtes d'accord qu'on vous tire dessus et qu'on vienne vous consoler ? Est-ce que haray onon ɗum haray no walani on ɓe yaha ɓe fella on kadi ɓe ara non e muttugol on kaga labtaani kadi? O, ɗum ɗon ko ndaarugol ko njelo woni ton. Ah, ça c'était pour regarder il y a combien là-bas. Donc, ça ne relevait pas du tout de l'humanisme. Ina haray na fii ɓe aaden ni wo. Ɗum hollaali de aadeyaagal. Sago aadeyaagal hollete a fellataa on ti. Si c'est l'humanisme, vous ne tirez même pas sur la personne. Est-ce que cela veut dire que le président n'avait pas pris ses responsabilités le 28 septembre et les jours qui ont suivi ? Est-ce que ina ɗum ɗon woni haray ɗum ɗon firi président on o ƴettaano pee 28 septembre e ñalandeeji jokkuɗo ɗum ɗon kadi ɓe ƴettaano pee? Si ɓe ƴettuno kan ɗum ɗo waɗataa. S'ils avaient pris des mesures, ça n'allait même pas arriver, maître. D'accord. Qu'est-ce que vous souhaitez, monsieur Diallo, monsieur Ba ? Monsieur Ba, ko honɗum lanndotoɗon hannde faale mum? Ah, enen hay huunde alaa ko min wi'a ɗo, sinaa meɗen ɓaawo onon justice on. Bon, nous, on ne dit rien, seulement nous sommes derrière la justice. Est-ce que vous demandez que justice soit rendue ? Ɗum faala non haray yo ñaawoore waɗe gongo jonne ko. Haray mo bee ko goonga mun on faalaa jonniteede, wonaa fii goɗɗum goo, kono haray ɗum ɗoo ko foti hara wattaali e hoore leydi ndin siga ɗum. Ça, ce n'est pas à cause de quelque chose, mais il faut que justice soit rendue pour ne pas qu'il y ait des choses comme ça là même dans le pays. Est-ce que vous demandez également réparation pour le préjudice que vous avez subi, puisque vous avez un pied qui ne peut plus travailler ? Wattugol ko heɓuɗon kon, parce que masiibo gayni on heɓude, haray ɗon lanndi goɗɗum ɗon fii wattugol ɗum ɗon. Ah, menen huunde men waawataa wi'ude ɗoo, sinaa meɗen ɓaawo mum. Parce que si wonaa ɗo justice, goɗɗo waawataa wowlude goɗɗum. Donc, nous, en tout cas, tout ce qui nous arrive à se passer, nous sommes vous, la justice. Sinon, si ce n'était pas la justice, on ne pouvait même pas estimer que ça allait se faire comme ça. Merci beaucoup, monsieur Ba. Je vous remercie, monsieur le Président, honorable conseiller. Monsieur Amadou Ba, Naam. Vous militez dans quel parti ? Vous êtes militant d'un parti ou sympathisant d'un parti ? Wo hiɗon tawa e parti, haray hiɗon tawa e parti goo, parti hombo? Min tawa kadi ko woni meɗen yiɗi parti amen, UFDG. On ne fait pas partie, mais on aime notre parti, UFDG. D'accord. Est-ce que il a l'habitude de participer à des manifestations ? Wo si ɗon woowi taweede manifestation? Menen men woowaa, men yahataa ɗum. Menen Dixinn ɗoo, men anndaa manifestation. Non, on ne va pas. Nous, Dixinn là-bas, on ne connaît pas les manifestations. Dixinn ne manifeste pas. Et il a déclaré ici qu'il loge à côté de la Pharmaguinée. Inno ɗon ko takko Pharmaguinée hoɗu ɗo. Ka Carrefour tigi. Au Carrefour même. Au Carrefour même. Au Carrefour, juste là où il y a le rond-point. Quand il avait été victime de coups et blessures, il a été admis à l'hôpital. Qui s'occupait de sa famille ? Ɓay on fellaama, on yahi labutaani, ko hombo kippunoo ɓeynguure nden? Yimɓe amen ɓen fow wallitii lan fii ɓeynguure nden. Bon, pour la famille, tous nos parents là, ils ont donné la main pour aider la famille. Ok, quand on a tiré sur lui, sur sa cuisse gauche, est-ce que ça fait l'objet d'une infirmité permanente, c'est-à-dire qu'il a perdu l'usage d'un membre ? O ɓay ɗum ɗon waɗi, say ɗum o tawno e jukkinno on tawi e tere ɗen on waawataa tere ɗen. Ɓay ɓe koyɗe an ɗen. Ah, regardez, regardez mon pied, regardez. D'accord. Est-ce que ce jour-là, il s'attendait qu'on tire sur lui, alors qu'il est venu exprimer son droit de manifester ? Est-ce que ɗon miijuno nde ñande ɓay ko yawɗon ko hollugol miijo tun, on sikkuno nde ñande ɓe felleno on? Meɗen fellituno, walla ko gooto gooto fellataa ɗon hay huunde. Vraiment, on était tellement sûr, comme un Dieu est unique, on n'a jamais pensé qu'on allait tirer sur une personne là-bas. On n'aurait jamais imaginé ça. D'accord. Et il avait manifesté parce que, tout simplement, il voulait exprimer sa position par rapport à la candidature de Dadis? O ko yawnoɗaa ɗon fii manifestation? Ko yawnoɗaa ko hollugol miijo e telle makko Dadis eɓɓunoo kon. Min anndaali Dadis no eɓɓi ɗun ɗon dey. Si meɗen annduno, menen min yaltataano hay ka suudu, naa fii min hewta ka yaasi. Wo si tawi ko naɓi on ɗon, wo si tawi ko hollugol miijo, ɓay hari Dadis no faalaa ƴettude e jogitaade laamu ngun, o wona candidat. Ko sago ɗun naɓi on. Ɗun ɗon menen min anndaa ɗun ɗon. Nous, on ne connaissait pas ça, hein. On a adhéré, on a répondu à l'appel du parti. D'accord. Normalement, l'argument permanent que c'était pour maintenir l'ordre, est-ce qu'ils étaient partis pour le maintien d'ordre? S'ils n'avaient pas fait usage des armes, est-ce qu'il y aurait eu des morts et des blessés? O tigi tigi on, kamɓe ko ɓe inni ko ɓe soori, ko naɓunoo soori ko hiwugol jamaa on. Si tawii non ko hiwugol jamaa on, ɓe naɓaano pinka, ɓe barminaano yimɓe ɓen, est-ce que ɗun waɗayno? Ɗun waɗataano aduna. Ça n'allait pas faire partie de tout. D'accord. Et à un moment donné, il a dit qu'il voulait quitter l'hôpital pour payer les dépenses. C'était par rapport à la famille? O e saa'i o innuɗaa hari ɗo faalnoo iwde labtaani, wo si tawi ko fii ɓeynguure nden ittunoo ma labtaani on saa'i? Eey, tawi jooni ko min tun woni ton, waawataa wonde ɗon wulɗi. Non, ça, c'est, j'étais isolé, j'étais seul là-bas maintenant, là, c'est à cause de ça. Tous les autres étaient sortis. Donc, il pensait que s'il restait là-bas, il n'était pas en sécurité. Donc, la meilleure sécurité, c'est de revenir dans la famille. Iw ɗon, o hari ɗon sikki so on woniino ɗon, haray on hiwaaka, ko yawgol ka suudu ɓurannoo. Oye, miɗo anndi ay lan hiwa, parce que mi woni ɗo wano une semaine, ko min tun woni ton goy, victime jo. C'était pas parce que j'étais pas en sécurité. Kono dépense an no arde. Ma dépense venait, mais seulement le fait que j'étais resté seul maintenant là, j'étais isolé là-bas, tous les autres avaient quitté. D'accord. Est-ce que quand la commission nationale a été mise en place, est-ce qu'il avait été appelé pour expliquer ses blessures dont il a été victime? Ɓay commission nationale sincaama ɗoo, si tawi ɓe nodduno on fii barme ko heɓi on kon? Menen ko men noddaa ɗoo woo ko ka Ceerno Maagi Sow ɗon e ko fotta ka hôtel ɗoo. Nous, on a été appelés chez Thierno Amadou Sow et là où on s'est rencontrés à l'hôtel ici. Ah. D'accord. Concernant le tir dont il a été victime, il a déclaré ici que ce sont les gendarmes. Il confirme que ce sont les gendarmes d'antidrogue appartenant au service de Moussa, du colonel Moussa Tiegboro Camara. O kural ko hewti on kon. On wowlii ɗon ko gendarmaaɓe Tiegboro felli on, sey on qirritike ko ɓen gendarmaaɓe felli on. Ɗum ɗon la sakka fii, men tawaali ɗon gooto si wonaa ɓen ɗon. Men haɓɓitii, men yaltay, tawi impossible. On n'a pas trouvé d'autres personnes là-bas, c'est eux là. C'est eux. Ko kamɓe ne? Kamɓe tun men tawi ton marɗo finkaari. C'est eux qui étaient détenteurs d'armes là-bas. Est-ce qu'il sait que, selon la Convention des Nations Unies, on ne doit pas utiliser les armes à feu contre les manifestants? On anndi haray dente adunayankooje ɗen fow no fotti. Si manifestation waɗaama, pinka duwaaka huutoreede. Wo si tawi ɗon anndi ɗum. Ah, si ko ko haani ko waɗanoo. En tout cas, si on était dans la norme, si c'était dans la norme, non. D'accord. Donc, il rend responsable l'ensemble des corps confondus qui se sont rendus au stade avec des armes à feu. Ino ɗon jooni hare ko ɓe sooriɓe yawɓe ka stade, ɓe fop woni ko masimbineeji yimɓe ɓen. An ko ɗum wiyata ne? Ko ɓen ɗon dey on parti ɗo, mi anndaa o côté to. Non, nous, c'est là-bas, la partie là, là où ceux-là on a vu. Je ne parle pas des autres, mais là où moi j'ai vu là, c'est eux là qui sont responsables. Donc, il accuse le président Dadis en tant que commandant en chef et toute la hiérarchie militaire qui ont donné des instructions pour aller massacrer au stade. Jooni haray wo an hiɗa fawi ɗum président Dadis, ɓay ko kanko woni lanɗo on, e sooriiɓe kummalooɓe ɓen fop, haray ko kamɓe yamiri ɓeya yo ɓe yahu ɓe masimbina. Ko kamɓe de, ayna woɓɓe goo. C'est pas d'autres personnes, hein. Ok, merci, Monsieur le Président, de m'avoir donné la parole. Merci, Monsieur le Président, honorable assesseur, de m'avoir encore passé la parole. Monsieur Ba. Naam. Vous êtes marié ? Oui. Oui. Vous avez combien de femmes ? Rewɓe njelo? Gooto. Une. Vous avez des enfants ? Ɓiɓɓe njelo? Six. Hein ? Six enfants. Six. Six enfants. D'accord. Comment vous avez vécu cette situation avec ces enfants ? Ko no wondirnoɗon e ɓeynguure ɓaawo o masiibo ɗo? E ɓen non jooni, ɓe tawi ko si goɗɗo no woodi ko ɗaɓɓa, inna accay ɗon, maa ɗum ɓe heewa hakkiloɗaa. Ay, min mi waalike, tawi mi waawataa daraade. Les enfants, vous savez, c'est si vous avez quelqu'un qui remue pour vous, vous pouvez vous reposer. Les enfants ont su que moi, je suis couché maintenant, je ne suis plus fonctionnaire, je suis alité. Donc, c'est eux, ils se sont donné quand même les mains, prendre le courage. Est-ce qu'ils ont pu étudier ? Arɓe janngude, si tawi ɓe waawi janngude. Ɓay kun, njanun kun ari no waɗde examen. Le plus âgé faisait l'examen. D'accord. Monsieur Ba, comment vous faites aujourd'hui pour subvenir à vos besoins ? Honno wonɗon waɗirde nguure on hannde, ɓeynguure nde? Jooni ko kun paykun ɗon e madame on woni e wallindirde. Aujourd'hui, c'est cet enfant-là et madame qui font l'affaire. C'est eux qui se battent pour nous. Qu'est-ce que vous sollicitez de ce tribunal, monsieur Ba ? Ko honɗun lanndotoɗon tribunal on? Hay huunde mi waawataa lanndaade, sinaa meɗen ɓaawo tribunal on. Nous restons derrière le tribunal, le jugement. Je vous remercie, monsieur le Président. Merci, Monsieur le Président. Merci, Messieurs les assesseurs. Monsieur Ba. Naam. Vous avez déclaré tout à l'heure que vous êtes handicapé à vie à partir des événements du 28 septembre. On maaki ɗoo jooni, haray onon on jukki gila 28 septembre, woni ko woni haray on tanƴinaaki yeeso ɗun goɗɗun. Ay nan ɗoo wattoto aduna. Ah, ça, on ne peut plus réparer ça de la vie. Bien. Et là où vous êtes assis, est-ce que vous ressentez des douleurs ? Ka towluɗon ɗoo, haray wano hiɗon yi'a museendi ka towluɗon ɗoo? Ka woni ɗoo ni, koyngal ngal tiwray haa mi waawataa tawa hara tippirde. Là où je suis comme ça là, parfois quand je reste longtemps, le pied, je ne sens même pas l'usage des pieds. Est-ce que cela veut dire que vous êtes encore dans le besoin de prise en charge pour votre traitement ? Ko ɗun woni hay jooni hiɗon duwaa faggeede taw yimɓe ɓen wallita on taw? Ko ɗun ɗon haa jooni. Jusqu'à présent, c'est ça, je suis dans ce cadre-là. Je vous remercie, Monsieur le Président. Monsieur le Président, nous n'avons plus pas de questions. Merci. Avec la permission de Monsieur le Président, Monsieur Ba, je ne peux que formuler des vœux de santé et de justice, tout en saluant votre honnêteté et votre humilité. Merci, Monsieur le Président. Ley konngol président on, haray mo torani on Alla kellal ngal. Alla tabiti on e kellal ngal. Allahumma amin. E ɓaawo ñaaworni ko. Amin. Je vous remercie, Monsieur le Président, Messieurs les assesseurs. Monsieur Ba, je vous demande courage. E kadi haray ɓe tori on ɓeydugol liimaanu. Je n'ai plus de questions, Monsieur le Président. Ah, ça, on suit ça. On s'en remet à Dieu. Pas de questions. Oui, Monsieur le Président, une dernière question. Monsieur Ba. Naam. Est-ce que vous savez ce jour que les agents des services spéciaux n'étaient pas dotés d'armes à feu ? Est-ce que vous le savez ? O si tawi ɗon anndi agent ɓe service spéciaux nde ñande, o ari ɓe jogaaki finka. Ɓe? O ari ɓen jogaaki pinka. Ɓen tawi ɗon fof no mari pinka. Ceux dont nous, nous avons trouvé là-bas, ils étaient tous détenteurs d'armes. Et tout de suite là, vous rendez responsable du préjudice que vous avez subi toutes les forces de l'ordre qui étaient déployées ce jour au stade du 28 septembre. Et vous dites également que vous n'avez pas pu identifier celui-là qui a tiré sur vous. Et vous indiquez également par la suite que, vous confirmez d'ailleurs que ce sont les agents des services spéciaux qui sont à l'origine du tir. Qu'est-ce que le tribunal doit retenir ? O jooni on inni ko sooriiɓe yawnooɓe jogiiɓe pinka on fow ton. On ari kadi, on inni kadi ko yimɓe services spéciaux woni ko masimbini on. Wo ko honɗum tribunal on fawata junngo e mum? Enen men anndaa ko tribunal on fawata. Ko men anndi ko ɓen ɗon tun men tawi ɗon jogiiɗo finkaari. Je ne sais pas ce que le tribunal va tenir compte. Mais ceux dont nous avons trouvé là-bas, dans cette partie-là, détenteurs d'armes là-bas, c'est le groupe là. C'est ça. Je vous remercie, Monsieur le Président. Plus de questions. Monsieur Amadou Ba, vous pouvez disposer.